Pemeriksaan rangkaian klakson. Dimulai dari positif baterai, hubungkan positif baterai kemudian ke sekring atau terminal 30 dengan menggunakan kabel. Lalu dari sekring ke saklar klakson atau terminal 15. Dari saklar klakson atau terminal 31 ke klakson atau terminal 31. Kemudian dari klakson atau terminal 15 ke massa baterai. Kemudian hubungkan kabel positif di terminal positif baterai dan kabel negatif di terminal negatif baterai. Tekan tombol klakson dan pastikan klakson berbunyi.